ningsang hta yawng hpe e shakram dat nngai law, ngwipyaw a lu ai Hkrismas rai u ga. Dai ni anhte mungkan ga hta asak hkrung nga yang, anhte sak hkrung lam hta lama ma hpe hkrit ai ni rai nga ai, hkrit chye ni rai nga ai. Hkrung yang mung hkrit ra, si yang mung hkrit ra, hkrit ai lam law law nga ai gaw, anhte tsi hpaji hku na hkrit ai hpe phobia ngu ai, i, ndai hkrit ai ana hpe, ga shadawn, ndai nsin hpe hkrit ai, nsin si yang hkrit ai, i, jan shang wa hte kaw na gaw hkrit sai, i, nsin sin yang hkrit sai. Dai hpe Chyum lai mungga ndai tsi hpaji kaw na mung tsun da ai, i, fear of darkness ngu ai, nsin hpe hkrit ai. Ndai phobia langai mi rai nga ai. Nkau mi nbungli jawn na hkrit ai, aerophobia ngu ai, nbungli jawn na hkrit ai. Nye na manang langai nga yang, regional manager gaw rai nga ai. Texas kaw na California sa ga yang, motoka jawn hkawm hkawm re, motoka sha kau na hkawm. Hpa baw na hku re i nga yang she, ngai nbungli jawn na hkrit ai, da. Nbungli jawn yang, nbungli jawn na nga dat ai hte kalang ta salat grit ai wa da, pressure byin wa. Shi nbungli jawn na hkrit ai, tsaw hpe hkrit ai. Gravity i tsaw de n pyen gwi ga rai nga ai, dai zawn hpe aerophobia ngu ai. Nkau mi bai rang gaw acrophobia ngu ai. Ndai tsaw hpe hkrit ai. Tsaw hpe hkrit ai, hpun lung na hkrit ai, nta tsaw htap hkawng sum hkawng n nga gwi ai. I tsaw hpe hkrit ai, tsaw de, dai majaw ngai nan mung hkrit ai hku rai nga, ndai Six Flag le i, Texas na Six Flag le Arlington hka rai nga, anhte nkau sha rai nga, ngai kata tup kalang ma n du ga shi ai. Hku shi manga Dallas ga nga ai kaw na, dan du hkra ngai de ga n sa dam jaw. Dai kaw na, wat kayin gwa wat hkawm ai baw singkoi ma ngai n jawn gwi ai. Dai bawk le i, acrophobia nga ni rai nga ai. Aerophobia ngu nbungli hkrit ai. Bai nkau mi bai rang gaw, ndai ana yaw ga byin na hkrit ai. Ndai i, fear of developing specific disease ngu ai. Ndai hpe nosophobia ngu ai. Yaw ga byin na hkrit ai la. Ya ngai pyi hkrit hkrit nga yang hau na i, hi, cancer gaw n byin gwi law, cancer she byin yang gaw, kaning re stage 1, stage 2, stage 4 nga yang kaning rai na ra, kaning rai na chemo nga bawk, i baw she krin rai bawk nga i, byin di n gwi hku rai nga, cancer byin na kun nga, nkau mi ana byin na hkrit na, n-gup magap shaja. Ya 2020 ning, ya anhte gade ning wa sai gaw, ya dai yaw ga ana zinli byin na, anhte ga shawng hpe koi kam ai, dai ni du mat sai. Dan de prat ni lai sai la. Covid ni lai mat wa. Hkrit, ana hpe hkrit ai ni nga. Bai na nkau mi gaw, ndai biophobia ngu ai. Ndai gaw, a fear of certain species ngu ai nga. Lapu hkrit ai. Kadawn hpe hkrit ai, kakrit kadawn hpe hkrit ai, sinyen hpe hkrit ai, lapawp hpe hkrit ai, sumbra hpe hkrit ai, ndai zawn re ai hpe ngu ai. Dai mu da sai na kyek kajawng e, ngai mung yu mu hkrit ai, yu mung hkrit ai, matsat ai wa le i, dai wa i, dai zawn zawn re i, yu yang sha wa ngan yang rai na, yu mu yang hprawng ai nga nga na, yaw hpe hkrit na, ndai zawn re bawng ni. Bai na langai mi naw nga ai yaw, dai gaw, si na hpe hkrit ai. Si na, si ai hte seng ai hpe hkrit ai. Dai hpe gaw, necrophobia ngu ai, necrophobia ngu ai. Ndai gaw, it is a fear of extreme or irrational fear of death, dai hpe, or dead body, or any type of anything that is related to death ngu ai na. Na si ai hte seng ai lup wa ni, ta-u ni, i hkrit ai hku rai nga. Funeral hkum nga hkum sa tam, si ai ngu hpe hkrit ai hpe ngu ai, hkrit ai, si ai hte seng na hkrit ai, dai hpe ngu ai. Bai na langai mi, anhte yawng shinggyim masha hta hkrit ai gaw hkrit ai sha rai na re, n-gun n tsun shawa sha na re. Dai gaw hpa baw da nga yang, thanatophobia, thanatos ngu, si hpe ngu ai, Greek ga gaw na, thanatophobia ngu ai. Ndai gaw, si ai hpe hkrit ai, si na process hpe hkrit ai, si wa na hpe hkrit ai, si wa yang gade ram si ka-ang taw nga ra, gade ram yak taw nga ngu hpe hkrit ai la, si na hpe n gwi ai, si na hpe n katut gwi ai, n hparan gwi ai, dai hpe ngu ai re. Tsawra ai myu sha ni, hpung sha ni, dai ni anhte yawng gaw lama ma hpe hkrit ai re. Ya htang majam byin nna hpyen hpe hkrit ra, hkrung na mung hkrit ra, hkrung yang mung sha na lu na, n lu lu n lu sha na hpe hkrit, n lu lu n lu sha na hpe hkrit, lu timung bai sum mat na hkrit, matsan na hkrit, shinggyim masha gaw hkrit chyu hkrit na nga, dai hkrit ai gaw gara kau na sa a ta? Dai si hkrung si dan gaw gara kau na du wa a ta? Chyum laika gaw tsun ai, yubak a shabrai gaw hpa baw rai? Si ai re, nga rawng ai. Roma laika 5:12 hta, marai langai a madat mara majaw mungkan de dagam dala hte si hkrung si htan gaw du shang wa ai. Nambat langai Adam hta yubak hta hkrat sum mat wa hte, yubak hpe lata la kau ai shani kaw na mungkan ga hta dagam dala hte si hkrung si htan hte, si hkrung si htan du shang wa na mungkan ga hta hkrit tsang ai hte, dai ni dagam dala du shang wa ai re. Dai re majaw, mungga, dai ni anhte mungkan hta hkrit hpa tsang hpa hte ya mahtang, Middle East kaw mung anhte Israel hte Hamas ni majan byin ai, Ukraine hte Russia majan byin ai, anhte mungdan hta majan byin taw nga, buga majan byin taw nga, majan a majaw mung shawa ni si na hkrit na hprawng yan hkawm ai, hpyan la ni du hkra si na hkrit na lata sharawt ai ni nga ai. I, masha gaw hkrung timung hkrit ai, n lu lu n lu sha na hkrit ai, lu ai ni mung yawm na hkrit ai, hkrit ai, hkrit ai, hkrit ai, hkrit ai, ana hpe hkrit ai, tsinyam tsindam hpe hkrit ai, ndai zawn re yubak, ndai gaw Satan kaw na re, yubak a shabrai, marai langai madat mara majaw byin ai re. Dai majaw, dai ni mungkan hta ndai zawn hkrit hpa tsang hpa hte myit hkrit lit li nga ai anhte hpe Karai Kasang kaw na shiga du wa re. Breaking news ngu ga ai. Dai ni kadai mung kadai kyin na, tinang hkrai tinang a lam tinang hkawm na, hkrit tsang kajawng kaja re nga pra ra ai, hkrit tsang ra mungkan ga, shoi chyum shoi hpa shoi rang hte hkrit hpring nga mungkan ga gaw, kalang ta du sumsing ngut na du wa shiga, breaking news gaw hpa baw ta nga yang, Luka laika daw kaba 2 kaw rawng ai kaji 10 gaw, dai majaw lamu kasa gaw hkum hkrit myit, hkum hkrit myit nga tsun ai re. Yu mu, masha nlang hte a matu nachying kabu gara ai shiga ngai nanhte kaw gun sa wa rit nngai. Lamu kasa Gabriela kaw nna, dai ni hkrit tsang ai mungkan masha yawng a matu mara, lamu kasa nan sagu re ai myit kaw du sa wa nna, dai ni anhte kaw mung dai shiga du sa wa sai re. Hkum hkrit, ndai gaw Christmas shata a matu, Karai Kasang kaw nna anhte hpe n-gun jaw ai ga hte, ga sadi re, hkum hkrit, hkum hkrit, hpa baw majaw, anhte a matu, Madu Yesu, dai si, anhte hpe hkrit shangun ai, si hkrun si wa shangun ai, yubak hpe la kau nna, si ai hpe shabyin ya ai, dagam dala hpe shapraw ai, Satan hpe gasat manga, gasat shamyit kau nna, yubak hpe gun kau nna, la kau na matu, yeng seng kau na matu, Madu Yesu gaw anhte matu du sa wa sai re. Nanhte a matu kumla ndai rai nga ai, Dawi a mare hta nanhte a matu, Madu Yesu gaw shangai wa sai. Madu Yesu anhte a matu shangai wa sai re. Dai shangai wa Madu Yesu gaw hpa baw lachyum ta? Yesu ngu ai lachyum hpa baw rai ta nga yang, shi a amyu masha ni hpe yubak kaw na hkrang shaw mawai la na wa re. Yesu ngu na shamying lu na rai nga ai. Shi a mying hpe tinang lachyum gaw hpa baw ta nga yang, yubak mara kaw na hkye hkrang la na wa re, nga tsun ai re. Mahte laika daw kaba 1, kaji 21 kaw rawng ai. Mahte laika daw kaba 1 kaji 23 kaw mung, anhte matu du sa wa Madu Yesu gaw hkum hkrit ngu ga hpa baw ndai, dai yubak hpe shamyit kau nna, Satan hpe shamyit yeng seng kau na matu du sa wa rai nna, shi a mying hpe Emanuela ga, Emanuela ngu shamying na re, concept hta Emanuela shamying na re. Yubak hpe gun la kau nna, la kau nna, yeng seng kau ya sha n-ga, nang hte ngai hta shanu na, ngai hte rau nga na matu, nang hte rau nga na matu, du sa wa ai hkye Madu re, shi a mung Emanuela nga re. Shi a mying Emanuela shamying na rai nga ai, lachyum gaw Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Tsawra ai kahpu kanau ni, kanau kana ni, nu wa ni, dai ni nang hkrai garen gari rai nna, nshoi chyum shoi hpa shoi rang hte hkrap myi prwi hte n nga ra na re. Emanuela ngu ai Madu Yesu Hkristu, nye a matu shangai wa sai ngu hpe myit masin chyingga hpaw na hkap hkalum dat ai hte rau, dai Madu gaw anhte yubak hpe yeng seng kau ya na, shi a sai hte kashin nna hkye hkrang la sha n-ga, si kaw na bai hkrung hkrat na bai du wa nna Madu hte dai ni anhte rau nga taw nga ai, anhte kraw salum hta shanu taw nga ai, Karai re ai. Dai Karai gaw anhte zawn shinggyim hkumhkrang dagraw hkam la nna, si ai hpe hkrit nna, prat tup si ai lam hpe hkrit gari nna, si ai lam npu e, Satan a npu e hkrit gari nna yam nga ai ni hpe shalawt shakawt dat na matu, Satan hpe shabyak kau na matu, shi nan shinggyim hkumhkrang dagraw na du sa wa sai Madu re. Dai Madu gaw du sa ngut nna, bai du wa na matu jin jin rai nga sai aten rai nga ai re majaw, anhte langai hpra, anhte yubak hpe gun kau, la kau ya, yeng seng kau ya na sha n-ga, anhte hte rau nga nna, dai si ai hpe n hkrit ra na matu, si timung ahkrung nga ai matu, Yesu hpe kamsham yang, htani htana asak hpe alu la nga ai, nanhte hpe, nye a sagu ni hpe, htani htana ngai asak jaw da made ai rai nna, dai asak hpe nye a lata na, dai sagu ni hpe nye a lata na gade e mung kashun na n lu ai, nga na Madu Yesu gaw tsun da hte, dai ni hkrung yang mung, kaning re masa kaw rai timung, kaning re prat kaw rai timung, kaning re krung sung wa, kaning re masa kaw timung, anhte gaw hkrung lu na matu atsam, hkrung chye lu na atsam, hkrung gwi ai atsam, ndai marai hte hkrit tsang ra shara kaw pyi naw, gwi gwi hte kabu gara, chyeju shakawn na asak hkrung lu na matu, n-gun lagaw atsam gaw Madu Yesu kaw na anhte hkam la ai sha n-ga, dai Madu Yesu hte rau anhte hkawm sa marang e, sak hkrung lam gaw shaman chyeju hte masha hpe shaman ai ni, matut na Madu Yesu a kabu gara shiga hte sakse hkam nna, man ang ai tinang a amyu sha sak hkrung lam hpe gaw gap sharawt ai ni anhte tai shajang sa wa lu na ga ai, ngu na mungga hte n-gun jaw let, dai shangai wa sai Madu, bai du sa wa na Madu, Emanuela, anhte hte rau anga nga Madu Yesu hte rau lahkam let mang ang ai sak hkrung lam hta nawku daw jau let shajang sa wa ga, ngu na yawng hpe kabu gara shiga hte shakram dat nngai law, yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga.